Artinya meunoe ju, bèk susah-susah that. Ha, bèk lagèe Teungku Keumala lôn ngon Teungku Buluh Hidayah. Ha? Ha. Peugah ilôn, soe-soe nyang malem kupeukawen hana payah jeulamé. Ka nyang lé Keumala. Putra lé jeulamé ya. Itu oi buluh nyan tan ka depu keu pangai kau kah. Jeulamé nyan meuh hai bangai hai. Ka peugah treuk meuh bèk ka peugah jeulamé nyan. Dawa duai. Nah, sabe-sabe khilaf perawi duai. Nyang na cerita jameun, ureueng maté madeuk, tapi droe hana kongsi si. Nyang ka datang bak ureueng lah lé. Ureueng meuninggai melahirkan. Man lheueh nyoe cupo lheueh ho. Tapi han sabab hantom tangieng, geupeugah na lé ureueng awai. Meunyoe na ureueng meuninggai teungoh melahirkan, entah siapa yang mengajarkan, aléh pane-pane pedoman. Nyan nak tangieng lam ayat lam hadis hana tanya. Ha? Geucok peue kheun putéh u. Ha, sabab han tajeuet kheun putéh u kok na salah bahasa. Tanyoe ureueng Aceh nyoe le that beda bahasa. Meunyoe gampông lôn, boh u nyang mantong ubit nyang itu ban lahé bak mai. Nyang gohlom jeuet keu boh u, gohlom na ié, nyang geukheun putéh u. Meunyoe daerah Nitham, ikheun boh lupieng. Nyan na awak Nitham daerah nyoe jeuet tanyong nyan nan. Ilôn i gampông lôn boh lupieng, boh u nyang ka rayeuk nyang na ié, nyang ka ikab itupè ruhu. Ha, nyan boh lupieng kamoe meukeun. Ha. Na awak kheun boh u ruhu, nyan hana dawa lé. Ho keuneuk jak, keuneuk piléh boh u ruhu. Nyan na si nyang meunan, artinya meunoe ju, bèk susah-susah that. Ha, bèk lagèe Teungku Keumala lôn ngon Teungku Buluh Hidayah. Ha? Ha. Peugah ilôn, soe-soe nyang malem kupeukawen hana payah jeulamé. Ka nyang lé Keumala. Putra lé jeulamé ya. Itu oi buluh nyan tan ka depu keu pangai kau kah. Jeulamé nyan meuh hai bangai hai. Ka peugah treuk meuh bèk ka peugah jeulamé nyan. Dawa duai. Nah, sabe-sabe khilaf perawi duai. Ha? Meunurot riwayat masing-masing. Jadi, ureueng jameun lawét nyoe lheueh na lheueh ho. Ureueng nyang meuninggai, ureueng nyang melahirkan, supaya jangan ada sesuatu yang ditakutkan, ai geupeugah peue jeuet keu burung. Ha, burung maté madeueng kok ya dah. Ha, meunyoe burung maté madeueng lagi bahaya na dah. Ha. Geucok boh putéh u saboh. Geucok jarôm sikrek. Geucok beuneung meusidupa. Óh lheueh nyan geucok ija tuha sikrek, geubalot. Cok ija tuha, ija barang kapeue nyang buet ureueng tuha. Nyan ija tuha sikrek, ataupun ija barang kapeue, geucok ija mubé paleuet, geupeuduek putéh u dalam, geupeuduek beuneung sikrek, geupeuduek jarôm sineuk. Boh putéh u nyan saboh, geucok jarôm geugleueng bak putéh u, geucok beuneung geupalét bak jarôm, geucok bandum ata nyan geubalot lam ija. Geupeugah, "Hai nyak, nyoe ikah bèk kajak saho. Ija tumpée aneuk keu gohlom lheueh kacok. Meunyoe teukeudi aneuk ka iseungab hana iklik, kacok ata nyoe bèk kajak keunoe kajak keudeh." Hana teumpat éh aneuk miet keu treuk. Bak soe geuwasiet? Hom geuh. Nyang deungoe hana tateusoe, nyang wasiet pih ka lheueh geuwasiet. Ha. Sehingga lé ureueng nyang terlalu percaya, geupeugah na deuh geungieng bak jeurat pulan, ureueng geuduek ngon ija putéh, geutôb droe geuh ngon ija, bak jaroe geuh na sikrek ija, geucok beuneung, geupasoe lam jarôm hana roh-roh. Geunonton geuh. Geuwoe inan geupeugah, teungoh iceumeucok. Ék nyoe nyan, oh, nyan pih hana tateupeue.